Konon ngorok itu tanda tidur nyenyak. Nah, faktanya nggak gitu juga ya. Mendengkur atau ngorok disebabkan oleh sumbatan pada saluran nafas bagian atas. Nah, kalau kondisi ini berulang, maka tubuh akan mengalami kekurangan oksigen, gangguan metabolisme, hingga gangguan fungsi pembuluh darah. Kalau sudah begini, maka resiko hipertensi dan penyakit jantung akan gampang banget meningkat. Bahkan, pada kasus ngorok yang berat, terbukti meningkatkan resiko penyakit jantung hingga berapa? 2,9 kali lipat. Nah, salah satu solusi dari ngorok ini adalah mengurangi berat badanmu, sehingga saluran nafasmu tidak akan terdesak oleh jaringan lemak yang ada di leher. Ayo, siapa di sini yang suka ngorok? Coba komen di bawah.